Nag-iisip lang ako, bakit kaya yung mga Kapampangan sinasabihan na madaldal, bolero, at mayabang? E, Kapampangan ku, sabian mu kaku ita. Nung deng Kapampangan mayabang la, atin lang pagmayabang. Aneng kaya sabian da, "Pare, munta ka bale, pepalutu ku lechon." O, munta ka karela, nanu nga pag na keka, lechon tuyu. Pero atin yang nilutu, kaya atin yang pagmayabang. Nung deng Kapampangan bolero la, ada sungkitan king bituin ana, anak ing babae. Pero isungkitan na pala ing mala na. Ing sinable nang mala na. Pero atin yang pagmayabang. Nung deng Kapampangan madaldal la, na gewa keng antini, ana, asindi keng antini, akay keng antini, ara reng Kapampangan, diang e da gewa. Pero atin lang pagmayabang. Deng Kapampangan, sabian ku kekayu, e na ko paburen ing Kapampangan, at e na ko padanupan ing Kapampangan. Munta ka man karela, nung nanu man nilutu da, iyapag da ngan keka. Muli ka pang ating bakalan para kareng pamilya mu. Anti ala reng Kapampangan. O te ka munta kekami keng bale mi, nung nukarin ka makatuknang ngeni. Yapun daling padanupan na ka. O diang minulam yang tuyu yapun daling munta ya keng tindahan. Sali yang babi, manutang yang babi, paglutu na ka sigang. Para e ka dumanup, anti tala reng Kapampangan. Magdala ka pa ulam para keng pamilya mu. Ing sobra mung ulam, padala na pa nga pu kung daling keka. Antian la reng medagul Kapampangan keni Pampanga. Lalu ni apu kung daling pagmaragul ku la. Deng apu ku pagmaragul ku la. Malati ku pa mu, sese da na ku. Pengari nang papa ku, pengari nang ma ku, meragul ku karela. O, lawen yu ku ngeni. O, nung e la masanting paragul kaku, at nung e la biasang manyese, antini ku ba kadagul? O, antini ku pa santing katawan? Kaya pagmaragul ku reng Kapampangan. Dahil deng Kapampangan, biasa lang makiabe reng Kapampangan, at biasa lang diskarte reng Kapampangan. Madaldal la man, bolero la man, mayabang la man deng Kapampangan. Ini sabian ku kekayu, atin kong apulut kareng Kapampangan. Munta ta man dayat. O, sabian ku keka, ala ta man ulaman keng bale mi. Pero munta ka ta dayat, makakua ka tang ulaman ta keng dayat. At muli ka pang ating dadalan para kareng pamilya mu. Pota galang memasal ka keni Pampanga, muli ka kekayu. O, pakasabian me ing asawa mu, kwentu mu kaya nung makananu ya kasanting ing Kapampangan. Kaya pag minta ka keni probinsya mi Kapampangan, sabian ku keka, e ka magsisi. Ulit-ulitan mu pang munta keni Kapampangan, keni Pampanga. Aku mayabang ku rin, tutu na niyan. Pero ing yabang ku pu atin keng lugar. Nung mangas ku man pu, ing angas ku atin galang at lugud. Aku pu mayabang ku manyalita pero gagawan ku. Ing yabang ku mu pu, e naman pu makasura ing yabang ku. Ing yabang ku pu atin respetu kareng tau. Antini ku mu, antini ku mu pedagul da reng apu ku. I apu kung lalaki, i apu kung babai Kapampangan ya, i mama ku, i papa ku Kapampangan ya, reng bapa ku, reng kanakung dara Kapampangan la. Reng kapatad ku Kapampangan la, ing bata ku Kapampangan ya. Reng kamag-anak ku, kaobra ku, kakilala ku, kumpare ku. Wal ku man keni Kapampangan la. O, deng Kapampangan, diang e mu batian den mipaglalawe kayu mu. Ati itang galang kareng Kapampangan. Sabian ku kekayu, aku Kapampangan ku. Diang antini ku mu, madiskarte ku rin Kapampangan. Tandanan yu, ining kasabi yu da pisu-pisu man, saludu ku ngan kareng Kapampangan a kabalen ku keni Pampanga. Kaya aku saludu ku pu kekayu ngan, Kapampangan da pisu-pisu man.